acción. Es una criatura de aspecto muy poco agraciado. No cederé terreno, por mugriento que esté. Te convertirás en pulpa. Nikolai está medianamente impresionado. Está aturdido. ¡Colisión máxima! Ya puedo volver al tajo. ¡Qué bien que a Nikolai le encante su trabajo! Esta isla no es bastante grande para los dos. La criatura del pantano ladra mucho y muerde poco. ¡Sabe rugir! Con esto bastará. Nah, con esto bastará. El sardo del pantano no es rival para este ruso. ¡Munición máxima! ¡Sardo del infierno! ¡Lamento informaros de que estoy completamente pertrechado! La criatura de pantano no asusta al oso. Nosotros tenemos osos. ¡Munición máxima! ¡Munición máxima! Es el nombre de un típico héroe capitalista. No cederé terreno, por mugriento que esté. Y muerde poco. No cederé terreno, por mugriento que esté. La criatura de pantano no asusta al ruso. Nosotros tenemos osos. Cuando Nikolai escucha un clic, igual queda poco para morir. Un día te devolveré tus ojos. Los reconozco. Casi como si fueran los míos propios. Takeo Masaki. No pensaba encontrarte en un sitio así. Yo era un guerrero. Libré muchas batallas por la gloria de nuestra nación. Por el honor del espíritu moribundo de los samuráis. Era
un héroe. Yo comparto este recuerdo. He vivido muchas de esas mismas victorias. Luego descubrí que mis victorias no eran gratas. Su traición se debía a la pura envidia. Él sabía que podría soportar cualquier cosa. Que no temía mi propia muerte. Un castigo es una cosa, pero esto es crueldad. ¿Quién puede ser tan malvado para desear este sufrimiento a otro? ¿Quién de nosotros era tan ignominioso? ¿Es que tanto te ciega tu propia lealtad? Las órdenes venían del mismísimo emperador. Mi vida, mi senda, son solo una mentira. Este reino puede haber sido corrompido y consumido por el mal. Pero nosotros tenemos el poder de cambiar las cosas. Un mañana mejor solo es posible si dejamos atrás las cenizas del pasado. Ninguno elige cómo nos alcanza la misericordia. Pero estoy en paz. Comprendo lo que debo hacer. ¿Querrás ser mi Kaisakunin? Es un honor. Es como un seguro de vida. Por si no nos gusta, allá donde vamos.